O founa ndi inwi? O founa a si inwi no founela founu? Founu ndi a i founela thi ṅwana wavho ndi musadzi wanga. Ndi musadzi waṋu na mumala ni songo thoma u nyea ni songo nyea na bvisa tshelede fhano na ri uḽa ndi musadzi waṋu. Ri ro pfana. Ni songo thoma u nyea ni khou u pfana ndi mini ni a mu rengela phenti? Hai. Ni a mu rengela phenti? Vhone ndi vho mu rengela phenti. Ni songo nyaga u thoma u nyea ini mutukana. Vhone ndi vhone vho mu rengela phenti na. Arali hu uri ni a delela thi zwino hafhanoni no pressa wrong button no kanda hu si hone mutukana. No kanda hu si hone ndi ḓo ni dzhenisa zwa vha sala miṅwe ine na na miyaṋu vha ḓo regreta hezwo zwine na ni ri mini? Hafha kha nṋe a vho ngo tou i pressa vho tou i puṱedza button. Okay, hai fine. Nṋe na inwi ri ḓo ḓivhana. Ya, zwi amba zwone na vhone ro ṱangana vhone vha sa khou wana competition na musi vho i wana. Oh, hai fine. Ndi khou livhuwa u fhindulwa nga ende nga ene nḓila. Na ḓuvha ḽine na ḓa ni khou fesa na dzi consequences ndi wane ni tshi khou fhindula nga ene nḓila. Ndi khou mpha thi. Ni a delela nga maanḓa. Ni delela luṅwe. Ya, zwa Ni tovha na zwori ni ḽihwala ṱhanga a ni ṅwana o alusiwaho zwavhuḓi hune na dzula hone hu nga vha hu si right. I tshi tou vha dysfunctional family. Kharali no vha ni ṅwana ṅwana vho vha vho funa vho ri ni tshi founa vha tshi fara founu na i dropa na ni khou pfa uri ndi muthu ane na si khou mu ṱoḓa mara u sumbedza zwori a ni na mikhwa no fhindula zwe na fhindula still na zwino ni kha ḓi fhindula nṋe miya ṅwana nga heyo nḓila ine na khou funa ngayo. Ro dropa vha vhuya murahu arali muthu a khou vhuya murahu kha founu ine ya vha yaṋu ni khou tea u litsha u fara founu. Ini ni tshi founela na ni khou ni khou pfa uri u ṅwana founu o tou i doba tshiṱiraṱani o tou i doba tshiṱiraṱani u shuma u ṅwana. Vha dzhenela kha mafhungo a vhana zwi amba zwori vhone a vha matured enough. Ini arali ni ni na mikhwa ni ṅwana why arali no pfa hu tshi khou fhindula muthu wa munna na u pfesesa zwori zwi khou amba zwori is either u nga vho mubebi why ni songo regreta arali ni tshi ḓi pfa uri ni ṅwana. U dropa ha dovha ha Zwino munna u ḓo diliwa naye nga nḓila yo dila nayo nga na vhanna. Ni khou pfesesa thi ṅwana ṅwana ni munna. Na musadzi u diliwa na nga nḓila ine a diliwa nayo vhone a ndi ḓo dila na ini accordingly. Ndi ḓo dila na ini accordingly arali uri ni vho sedza na wana uri no no vha munna ane miyaṋu ni tshi vha fhindula na khotsi aṋu na pfesesa uri vhone vha ḓo vhone vha khou ṱoḓa mini kana ini ni khou nyagani kha founu ya ṅwananga? Kha founu ya ṅwana wavho ndi khou ṱoḓa hoyo ṅwana wavho ane nda pfana naye. Ṅwana wa oyo ṅwana ni a khou mu ṱoḓa o nyiwa nga miyaṋu? Hai, nṋe nga vha yo pfana na wavho ndi vhone ndi vhone vho ni songo thoma u nya zwa zwino thi hezwo zwine na khou zwi ita u kovhela ha ḓuvha ni ḓo fesana na zwine na ḓo fesana nazwo ndi khou tou ḓa vhone vha khou ita vha khou ḓi gonyisela BP. A BP yanga i khou gonya ndi khou tou ndi ni ende vha ḓo mudzia sala na mikhono nyeni yaṋu vhone vha khou semana semana nao vha ḓo vha ḓo zwi imela. Thina na problem arali ni tshi khou zwine na kona zwone ini khou nyana ni nga nḓila ine na khou funa ngayo wa ni tshi nga ni na ṱhonifho. Ṱhonifho vha i ḓivha vhone. Ndi ḓo dila na inwi ndo amba na inwi ndi khou ni vhudzisa uri ndi nnyi ini na thoma u fhindula nga heyo nḓila ine na vha ni tshi khou fhindula ngayo uri no tou zwi tou ralo ho vha hu na iṅwe na tou ḓo ḓivha zwori nṋe ndi nnyi ane nda khou amba naye na nṋe ndi tshi ḓivha iṅwe na tou amba nga heyo nḓila ine na ḓowela u amba nayo nga vhathu. Ndo ni founela ndi khou ḓivha uri izwi zwine na khou zwi ita why ni tshi zwi ita ngeno no tou vuwa ni tshi founa nga matsheloni ni vha ni khou founa ni khou ṱoḓa mini khae. Zwino u thoma ṋamusi thi ḓivhani zwori no kanda muthu wa rongo arali uri na ḓowela zwi ita kha miṅwe miṱa hoyu ndi wone wo fhedzisela ndi ḓo dzula na ini accordingly ni dzule ni khou zwi ḓivha ndi ḓo dzula na ini accordingly. Wa rongo ndo swa kha luimbo. Ee ndi zwone na zwino ndo swika kha luimbo ndi ndo swika kha luimbo nda pfa zwi tshi amba arali uri ni thetshelesa luimbo ni si thetshelese zwori ni khou amba ni na soko thetshelesa instrument ndi zwone nṋe ni a thetshelesa zwori zwi khou amba ni ni songo thoma u ngitela ni songo ngitela nga mutukana ane a khou tou delela nga ngomu muḓini wanga hezwo nga mutukana ni songo u nnengisa na luthihi. Ndi khou vha vhudza zwa vhukuma. Zwori mini? Heyo vho ṱangana na Zafios. Ni ri mini? Vho ṱangana na Zafios ṋamusi. Oh, fine. Vho ri ṋamusi vho ṱangana na Zafios. Zwi ḓo ḓivha na muyani ṅwana washu. Zwi ḓo ḓivha na muyani arali uri inwi u na zwe na themba i no ṱangana nazwo ṋamusi. Na nṋe hu na zwe nda themba zwone. Edzo namba founu ngori u ṅwana uri inwi ha ni ḓivhi u tou lwala muyani. Ari ṅwana wavho a khou ri ha nḓivhi zwi amba uri ṅwana wavho na ene u na bete sa vhone. U na mini? Ee. Ni ḓo ni ḓo ṱangana nazwo. Ah, vha khou itesa zwo tamba vhone ma. A khou tamba ndi ni yanu na khotsi yanu. Ndi anga vha khou vhuya vha tamba zwine vhone vha ela nṋe. A ni ati zwine na pfa ni tshi funa e fona ni ngo to mu rengela. Ende ni ngo to mu beba ṅwana. Tungu ho ṅwana wavho ri nga ḓi to mumbidza na zwino zwezwo vhone vha kha ḓi semana na ṅwana na nṋe futhi ra ḓa ra munyovha kana ra to mu mala ra mu vhuisa hone ta. Ni ḓo nyovha ni yanu, ni nga vha no no lala na ni yanu. Nyovha ṅwana wavho. Muthu o no lala na nṋe, u lala na u lala na ni yanu, ni lala na ni yanu ini. That's why ni lala na ṅwana wavho. Zwo zwine na khou amba zwone. Oh. A nga si Ni lala na ṅwana wavho. Mara zwine zwa vha zwone hafho hune na vha hone ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo ḓivhana muyani nṋe na inwi. Arali ni tshi delela ri ḓo ḓivhana muyani. Ya ene ṅwana wavho a ḓifha nga maanḓa. Ee, hana zwino ya ḓifha unga miyanu. Thina miyanu no vha khou ya ḓifha. Maanḓa. Ee, unga miyanu. Ya zwavhuḓi vhathu vha re na vhutsha vha ḓifha. Nga maanḓa, nga maanḓesa unga miyanu. Vhone vha nga vha tshi ḓifha nga maanḓa. Ini ni khou delela, ni khou pfa ni a ḓa zwone zwine na khou zwi amba ni khou ni record hafha. Hana nṋe ndi khou vha recorda. Okay, fine, ho luga. Number 1.